Cześć, tu Iza, witajcie na moim kanale poświęconym życiu we Francji. Dzisiaj kolejny filmik poświęcony rzeczom, które zszokowały, zdziwiły lub zaskoczyły mnie we Francji. Zapraszam. Więc pierwszą rzeczą, która zdziwiła mnie we Francji, to oczywiście biurokracja. Biurokracja francuska to temat rzeka i bardzo popularna rzecz, o której słyszał chyba każdy na całym świecie, ale dopóki tutaj nie przyjedziecie, to nie zdajecie sobie sprawy z tego, jak wielkie problemy mogą się zrodzić podczas wykonywania najprostszych urzędniczych czynności. Na przykład, jeżeli chcecie zarejestrować się w Urzędzie Pracy, możecie zrobić to przez internet. Skanujecie i wysyłacie wszystkie potrzebne dokumenty i później czekacie długo na list zwrotny z urzędu z informacją o tym, jakich dokumentów Wam jeszcze brakuje i które musicie dosłać. To samo tyczy się też sytuacji, kiedy musicie się gdzieś przeprowadzić i musicie podać Wasz adres zamieszkania. Najszybciej można to zrobić poprzez dostarczenie Waszej faktury, która właśnie przychodzi na Wasze nazwisko, na dany adres. Jedną z takich faktur może być najprostsza faktura za telefon. I teraz, żeby zmienić adres na fakturze za Wasz telefon, możecie to zrobić oczywiście przez internet. Więc wpisujecie tam swój obecny adres zamieszkania i czekacie na list długo. W tym liście znajduje się kod, który musicie właśnie wpisać na swój profil na stronie operatora komórkowego i wtedy, kiedy dostajecie już ten list i wpisujecie ten kod, możecie wygenerować fakturę z Waszym nowym adresem. Kolejna rzecz, która w sumie nie kończy mnie zadziwiać, to jest system bankowy. System bankowy we Francji to jest zjawisko, rzecz, system, którego nienawidzę i po prostu jak tylko sobie o tym myślę, to podnosi mi ciśnienie. Zacznijmy może od tego, że żeby założyć konto w banku, to nie możecie tego zrobić z biegu wchodząc do byle jakiego oddziału i po prostu okazując swoje dokumenty. Musicie wziąć rendezvous, czyli umówić się na spotkanie. No i teraz umawiacie się w konkretnej agencji z konkretną osobą na daną godzinę i dzień. Tam przedstawiana Wam jest oferta i podpisujecie umowę. Podczas tego procesu bardzo często okazuje się, że brakuje Wam jakiegoś dokumentu, no i teraz musicie go dostarczyć. I najczęściej, ponieważ jest to zakładanie konta, no to musicie spotkać się twarzą w twarz z tą osobą, z którą już się widzieliście, która została Waszym opiekunem. Więc dostarczacie ten dokument, umawiając się na kolejne rendezvous z tą samą osobą. I teraz wyobraźcie sobie, że na przykład ta osoba jest na urlopie. Myślicie, że inny konsultant Was przejmie? Otóż nie, musicie czekać 2-3 tygodnie, aż ta osoba wróci z urlopu i będzie miała miejsce dla Was w swoim grafiku. Więc mnie osobiście założenie konta w banku międzynarodowym, który też jest obecny w Polsce, zajęło 2 miesiące. Kolejna ciekawa sprawa to jest właśnie fakt, że bank X, który macie w Polsce, obowiązuje, tak jakby działa na tej samej zasadzie w całym kraju. I nie wiem, zakładając konto we Wrocławiu, jeśli przeprowadzacie się do Warszawy, to idziecie do obojętnie jakiego oddziału, podajecie swój nowy adres i możecie od razu załatwiać sprawy przez internet. Tutaj działa to inaczej. Otóż jeżeli się przeprowadzacie do innego regionu, to zmieniając agencję z jednego regionu na drugi, to jest tak jakbyście zmieniali bank. Czyli musicie wyrejestrować się ze swojej filii, ze swojego oddziału, w którym byliście do tej pory i zarejestrować się, tak jakby założyć nowe konto w innej agencji w nowym regionie. Trwa to oczywiście też trochę czasu, więc nie jest to takie hop, siup. Ostatnią rzeczą związaną z systemem bankowym jest ich sposób księgowania transakcji wykonanych kartą. Jak wiecie, chyba już wszędzie jest system tych aplikacji na telefon bankowych, w których możecie śledzić swoje wydatki. To, co się tutaj dzieje, po prostu jak dla mnie jest kosmosem i powinno już to dawno zostać zreformowane, bo ten system działania po prostu nie działa dobrze. Dla przykładu, płacicie kartą w sklepie w czwartek i transakcja na koncie, w czwartek się nie pokaże. W piątek, już raczej też nie, bo to tylko jeden dzień. Sobota, niedziela, poniedziałek, banki są zamknięte, więc transakcja, którą wykonaliście, pokaże się w systemie we wtorek najwcześniej, może w środę,
a jeśli nie będzie to w środę, to będzie to po tygodniu, czyli w czwartek. I teraz wyobraźcie sobie, że planujecie sobie zakupowy szał w weekend. Nie widzicie w aplikacji po prostu, ile zostaje Wam jeszcze pieniędzy na koncie. Czy przekroczyliście Wasz limit, czy nie. I albo musicie płacić czekiem, albo płacicie sobie po prostu gotówką, czyli wypłacacie gotówkę z bankomatu i płacicie tak na bieżąco, patrząc, ile Wam zostało tych przeznaczonych pieniędzy na zakupy. Albo po prostu budzicie się zszokowani tydzień później, zastanawiając się w sumie to, na co ja wydałem tyle pieniędzy, czy ta transakcja na pewno miała miejsce. Numer 3 to będzie tym razem rzecz, która zaskoczyła mnie pozytywnie i jest to uprzejmość ludzi. Jeżeli jedziecie do Paryża, to możecie odnieść wrażenie, że ludzie są niemili, oschli i gburowaci i generalnie nie kwapią się do pomocy ani do rozmowy. Natomiast wszędzie indziej we Francji po prostu będziecie oczarowani tym, jacy Francuzi są weseli, uprzejmi, chętni do pomocy i zamienią z Wami chętnie słowo. Oprócz tego w codziennym życiu możecie się spodziewać tego, wiecie, w Polsce był kiedyś taki zwyczaj, który teoretycznie obowiązuje do tej pory, ale niewiele osób się do niego stosuje. Jest na przykład, kiedy mijacie kogoś w budynku na klatce albo w windzie, to wchodząc do windy czy do klatki mówicie tej osobie, którą mijacie, dzień dobry. Z tego, co zauważyłam, ten zwyczaj już nie jest za bardzo praktykowany. Natomiast we Francji nie dość, że mówicie takiej osobie mijanej w budynku dzień dobry, to jeszcze na przykład kiedy idziecie parkiem, przechadzacie się i mijacie kogoś w bliskiej odległości, to też się mówi dzień dobry. Tak samo jeżeli na przykład jest to mniejsze miasto, to idąc po prostu ulicą czy chodnikiem, też osoba, którą mijacie, powie Wam dzień dobry. Jeżeli wchodzicie do sklepu, to kasjerka, obsługa generalnie zawsze przywita Was z uśmiechem i na do widzenia kasjerka zawsze, czy kasjer zawsze będzie Was żegnać mówiąc dziękuję, do widzenia, życzę miłego dnia, życzę miłego popołudnia. To samo tyczy się na przykład autobusów. Zawsze kiedy wsiadacie do autobusu we Francji, to wsiadacie przed nimi drzwiami po to, żeby skasować Waszą kartę albo kupić bilet, i oczywiście przywitać się z kierowcą, więc wsiadając do autobusu, albo Wy pierwsi mówicie kierowcy bonjour, albo on Wam pierwszy mówi bonjour i on Wam zawsze odpowie, zawsze będzie uśmiechnięty. Jeżeli macie jakieś pytanie, zadajecie. Kiedyś mi się nawet zdarzyło, że czekałam na autobus, który nie przyjeżdżał. Nie było żadnej informacji na przystanku, dlaczego go nie ma. I kierowca innej linii autobusu, po prostu widząc mnie tam, że nie wsiadam do tego autobusu, którym on jedzie, po prostu krzyknął do mnie, że mogę Pani jakoś pomóc i tłumaczył mi grzecznie sam z siebie, że po prostu ta linia, na którą ja czekałam tego dnia, nie jeździ i wytłumaczył mi, jak mogę po prostu dojść do innego przystanku, złapać inny autobus, który jedzie w tym kierunku, do którego zmierzałam. Więc to są takie małe rzeczy, które mają ogromny wpływ na to, jak postrzegamy świat, innych ludzi i zwiększają one po prostu jakość życia. Rzecz numer 4 to śniadania. I to jest kwestia, która wprawiła mnie w osłupienie, bo wszyscy wiemy, że we Francji je się słodkie śniadania i jest to albo, bagietka z masłem i z dżemem, albo croissant, albo płatki. Ale to, co mnie zdziwiło, to, że nie używa się talerzy. Je się po prostu albo na czystym blecie stołu, albo jak jest obrót albo cerata, to na tej ceracie. I po tym śniadaniu po prostu sprząta się wszystkie miet, czyli okruszki z tego stołu. I ja miałam taką sytuację, kiedy pojechałam na pierwsze szkolenie. I to było pierwsze śniadanie na tym szkoleniu. Przychodzę, widzę, że jest wszystko rozłożone oprócz talerzy. I nie ma tych talerzy, byłam tylko ja i moja koleżanka francuska. I tak mówię jej, że hej, nie ma talerzy. I ona jakoś nie pomyślała, że może powinna mi tłumaczyć, że nie używa się tych talerzy. Tylko powiedziała, faktycznie nie ma, idź zapytaj do kuchni. I poszłam do tej kuchni i mówię, dzień dobry, czy mogłabym dostać talerz? I teraz wyobraźcie sobie moją minę, kiedy pani z kuchni odpowiedziała mi, po co? To musiało być naprawdę dla niej komiczne albo niezrozumiałe, bo tak na nią tylko spojrzałam i powiedziałam do jedzenia. Dała mi ten talerz i dopiero jak cała grupa się zaczęła schodzić, to zauważyłam, że właśnie Francuzi nie używają tych talerzy.
Oprócz tego, co jest ciekawe, na śniadaniach możecie zauważyć takie po prostu, wiecie, no miski, w których normalnie je się na przykład płatki z mlekiem. Francuzi używają tych misek do, uwaga, picia kawy. Czyli biorą taką wielką miskę, nalewają sobie kawy i bardzo często nad tą miską z kawą jedzą i wszystkie po prostu okruszki spadają im do tej kawy i oni to później piją. Dla mnie to było po prostu kosmiczne przeżycie. Teraz już wiem, że no tak jest i trzeba się do tego przyzwyczaić, ale no jest to dla mnie po prostu dziwne. Jeżeli chodzi o jedzenie, to 5. punkt to będzie brak kultury podjadania. I to jest coś, co jest super, co faktycznie działa. Oczywiście we Francji nie brakuje osób, które są otyłe, ale faktycznie trzyma się ten harmonogram jedzenia, czyli rano między, nie wiem, 7 a 8 je się śniadanie, małe, które ma po prostu przytrzymać do lunchu. Między 12 a 14 je się lunch i później macie gutę, czyli podwieczorek o 16 i kolację około godziny 20, 21 nawet. Sprzyja też temu fakt, że restauracje są czynne normalnie od 11:30 do 14:30 i później otwierają się około 18 do wieczora. Czy Francuzi nie są głodni w międzyczasie? Nie, bo te główne posiłki, czyli lunch i kolacja, czyli diny, są bardzo dobrze zbilansowane, czyli macie normalnie danie, później macie albo ser, albo jogurt, no i później macie deser, czyli jabłko albo coś słodkiego. I tak skomponowane posiłki dużo lepiej trzymają niż na przykład porcja pierogów w Polsce. Punktem numer 6 na mapie tych zaskoczeń jest fakt powszechności jadania zielska. O każdej porze dnia i nocy, w każdej sytuacji, w centrum, w parku, nawet podczas spotkań filmowych, wszędzie możecie oczekiwać, że będzie ktoś, kto będzie jarał zielsko. Policja sobie z tym raczej nic nie robi, bo przy dworcach zawsze można spotkać kogoś, kto oferuje różnego typu towary. W Marsylii to już po prostu zostało wyniesione na inny poziom biznesu, ale ja często spotykałam się w metrze z zapachem marihuany około godziny 7:30 rano. Możecie spotkać osoby, kobiety, jak i mężczyzn, które palą, czekając na pociąg, czekając na autobus, pijąc, nie wiem, piwo gdzieś w parku, wszędzie. I jest na to większe przyzwolenie społeczne, jest to mniej kontrowersyjne. Czy jest to dobre? No nie wiem, nie mnie to oceniać. Ostatnie 2 punkty będą dotyczyły kwestii mieszkalnych i punkt numer 1 to będą windy w blokach. Nie w każdym bloku tak jest, ale bardzo często się spotykam z tym, że jeżeli windy są, to są budowane albo zostały zbudowane na półpiętrach. To znaczy, że żeby dostać się na 4. piętro, musicie najpierw wejść na półpiętro, wsiąść do windy i wysiąść na 4. albo na 5. piętrze, żeby wyjść na swoje piętro albo na nie zejść. Nie wiem, kto to wymyślił, nie jest to zbyt dla mnie logiczne i mam wrażenie, że osoba, która to wymyśliła, chyba wypiła za dużo wina, projektując to rozwiązanie. I punktem numer 8 jest rzecz, do której dalej się nie przyzwyczaiłam, dalej nie jest dla mnie intuicyjna. Jest to mała rzecz, która jest jednak upierdliwa i jest to fakt, że w mieszkaniach we Francji włączniki światła do łazienki i do toalety znajdują się wewnątrz pomieszczenia. W Polsce zawsze jest ten włącznik na przedpokoju, we Francji jest w środku i na początku miałam naprawdę wielki problem, żeby się po prostu przyzwyczaić do tego, bo zawsze jak szukałam światła, żeby wejść do łazienki, to go nie było i musiałam sobie, wiecie, specjalnie o tym pomyśleć, że hej, włącznik jest w środku. Nie powiedziałabym, że jest to jakieś specjalne utrudnienie, ale dla mnie to wciąż nie jest intuicyjne. To już wszystkie rzeczy, które przygotowałam dla Was na dzisiaj. Jeżeli jesteście ciekawi innych rzeczy, to zostawiajcie proszę kciuki w górę. Bardzo chętnie nagram Wam kolejny filmik, bo jeszcze trochę tych rzeczy jest. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, jeżeli interesuje Was tematyka życia we Francji i widzimy się w kolejnym filmiku za tydzień. Cześć!